Söyleyeyim. Kırdık durmayız mı böyle mi? Ha bütçe doğuşama yok. Çelip sesime kınca kusup çatı. Kusup duru. Çelip atırım bana kumaş. Amigos, adiós, Timo. Rad. Бетіңе не болған дейді, не бопты бетіме? Демалыс ба дейді. Маған не дейді? Студент бан, төртінші курсқа өттім. Ой, жатпа бетіңе әжім түседі. Маған түседі құрып кетті жар. Оқым бұта оқим. Тек осын айтайым ба. Бұқыман, бұқыман. Сегодня скучно, да, тебе? Мне каждый день скучно. Дома делать нечего. Почему без настроения? Нет, нормально. Нема очень зеркали. Ой-бай, скучно болса, приезжай, будет весело. Қайда? Етті екенсің өзің. Ет хуйня. Пойдем погуляем. А, осы күн суықтан ба құрып кетті шығар. Мужики любят мясо, не кости. Надо кишки кинуть. А, біз жақта ше кино жоқ. Сараш. Ай, бассейнге барған жоқпыз шығар. Бір ай өтіп кетті жасын. Я по-французски не понимаю. Жүз жетпіс төрт адам немді қарап отыр. Шықсаңдаршы деп бі. Е, олды.
қанырақ таныса деп түсінбеймін мен. Шама жоқ. Бара-бара көтеріп кеткен ба денем? Жоқ, жылап тұрған жоқпын. Ұйқым келіп отыр. Ойбай, Ленгірдің балдары аулақ жүрсінші. Ойбай, мына Хасан. Мен дандай ғой. Короче, аллергия ғой, көзім ашиды сөйтіп. Сарп. Жылап па, 186 адам алдында. Ойбай, шапаралы құп кетші жарын. Один вопрос, ответ честно. Ойбай, қатты үйім кеп отыр. Осындайлар қатындарын тауып жіберсең ғой, байларын жазып отқан. Аудиторияның мәдениетінен жүрді. Адам емес қой бұлар.
чын мада ар дайдарда эркектер го жөндөрү менен жүрсө кайтат ким болуп болгон тиктокту жаштар кирсин тиктокко ура мынау ужас